Voyons si vous êtes enceinte. J'arrive pas à croire qu'il va y avoir un bébé dans la bande. J'espère que tu nous as pas menti. Si t'es enceinte, je peux être la tati. Alors Vous voyez quelque chose? Je cherche. Après, il doit être tout petit, il a trompé date il y a pas si longtemps. Ouais, c'était fin décembre. La prochaine fois que tu parles de ça devant moi, je t'encastre dans le mur. Non, mais mon ref, on n'est pas des refs. J'entends le cœur. On entend le cœur? Quoi? Elle a pas mis tout, elle est vraiment enceinte. Elle est vraiment enceinte. Non, désolé, c'est mon ventre qui gargouille. Vous n'êtes pas enceinte. Quoi? T'as menti? Tu nous as manipulés. Je voulais pas que tu me quittes. Je vais pas être papa alors. Non, j'ai menti, je suis désolée, je voulais qu'on s'occupe de moi. J'en peux plus, il faut que cette galette du divorce se termine, ça risque d'aller beaucoup trop loin. Non, il faut qu'on dise la vérité pour Tristan et moi. Une quatrième fève est encore là, quelqu'un a quelque chose à se reprocher?